pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il gat. La famiglia Babulin. Amiez la val, amiez il vitg, amiez in curtgin ei ina casa violetta. Ella ha ina lautscha empau uiarscha ed in tgamin. Ed exact en quella casa stat la famiglia Babulin. Il bab Arno, la mumma Claudia, ils dus affons Nick e Luisa, il tgaun Lupo ed il gat Brutus. Nick ei il pli giuven. El va a gruppa da giug e cura ch'il bab e la mumma van ord casa a luvrar, va el ella canorta. Nick fa il pli bugen termagls cun Playmobil e cun tscheppa. Cun sia tscheppa ha el inaga baghegiau ina tuor ch'era bunamein aschi gronda sco el. Deplorablamein curriva il gat Brutus gist suenter ina mustga ed ha schau pigliar la tuor cun il sperasò, aschia ch'ella ei dada ensemen. Nick ha entschiet a bargir e Brutus ha manegiau: Jeu sai buca tgei far, cuorer suenter mustgas ei enzatgei fetg impurtont. Aschia restel jeu fits e traneschel ina buna reacziun e las mustgas dattan sin la gnarva a tuts. El ei gnanc sepertgisaus. Luisa va a scoletta. Ella ha snueivel bugen dultscherias. Bab e mumma ston adina zuppar las dultscherias, schiglioc svaneschan ellas misteriusamein ord la frastgera ni ord il buffet dalla cuschina. E sche bab e mumma damondan nua ch'ellas seigien svanidas, vegn Luisa cotschna sco ina tomata. Luisa fa era bugen termagls cun Nick. Els ein feghers. Ensemen han els numnadamein da tuttas ideas e fan adina puspei lumparias. Mintgaton sescognan els denton era. E lu co? Lu tilan els per ils cavels in a l'auter e dian bugias. Luisa dat picladas e Nick dat anavos pugns. Suenter ein els tuts spelai ed ina larma e sittassen in l'auter il pli bugen sin la glina. Els fan durant in mument il botsch e suenter plaunet puspei pasch. Quei ha Lupo il pli bugen. Lupo ei in tgaun brin cun puncts alvs. El ei in pacific ed ha buca bugen zischignems. El dorma e maglia fetg bugen. La notg dorma el bunamein adina avon igl isch-combra da Luisa ni da Nick. El pertgira ils affons. Sch'in lader vegniss denton cun ina ligiongia, sai jeu buca sch'el spuentass el, ri il bab. Brutus, il gat, ei empau in auter. El ei grischs cun tachels en differentas colurs e porta in bindel tgietschen cun in scalin enturn culiez. Siu termagl preferiu ei ina miur da plisch ch'el runa pel solit cun el. El ha adina, propi adina schliata luna. Ed era sch'el dess mai tier. El ha snueivel bugen Nick e Luisa, mo il bia marmugna el dil tut e fa si ina tschera burrida. Gie, ruasseivel eis ei mo darar ella casa dils babulins, atgnamein mo la notg, cura che tuts dorman. Mo mintgaton audan ins co lupo runca, Nick che tschontscha en sien, ni bab che runca aunc pli dad ault che lupo. Schiglioc eis ei fetg ruasseivel tochen la damaun, cura che tuts vegnan allerts. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il gat.